Assalamualaikum, Gurée. Waalaikumsalam. Tulông neujelaskan teuntang peungajian MPTT dan rateb siribèe. Rateb siribèe nyan beda deungon MPTT. Rateb siribèe sibeulom na MPTT ka na. Rateb siribèe nyan geutanyoe tazikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan rateb siribèe. Rateb siribèe walau hana MPTT, teutap na rateb siribèe nyan. Teungku, apakah boleh saya ikut rateb siribèe? Ya, silakan, tak masalah. Itu kan zikir. Tapi kalau saya ikut MPTT bagaimana, Teungku? Nyan kon meunyoe lôn jaweueb, lagèe nyoe lôn jaweueb. Lheueh tanyong bak lôn, kiban huköm ikot MPTT, maka saya jawab bagaimana ayah lôn tuan. Ayah lôn tuan Abuya Muhyiddin Wali. Dikheun lé abu lôn tuan, jamaah MPTT itu tak bisa diikut. Maka ikheun lé Abuya Jamal, pak cik lôn tuan lagèe nyan cit. Jamaah MPTT tak bisa diikut. Ikheun lé adék gobnyan lom, Abuya Nasir Wali, maka Abuya Nasir Wali kheun jamaah MPTT tak bisa diikut. Jadi, bèk deungoe bak lôn singoh. Kenapa tak bisa diikut? Karena menurut catatan Abuya Muhyiddin Wali, bahwa Abuya Amran Wali itu ulama kita juga. Tapi beliau masalahnya satu, di mana sanad keilmuan tarekat beliau secara mursyid ilèe. Meunyoe tarekat beliau disahkan, tapi secara mursyid itu terputus ke Abuya Syekh Muda Wali Al-Khalidi. Soe nyang peugah lagèe nyan? Kon lôn tuan, nyan teungoh beungèh lôn tuan. Lôn tuan lôn tanyong langsung bak Abu Tumin lam Blahdeh. Lôn tanyong, "Abu, watèe Abu jak beuet, umu Abu lôn padum, Abu?" Maka dijaweueb lé almarhum, lé Abu Tumin, "Umu ayah droen Teungku Habibie nyan umu 24 thôn." Aneuk Abuya Muda Wali nyang karab meuteumé habéh ileumèe Abuya Muda Wali adalah Abuya Muhyiddin. Maka lôn tanyong masa nyan Abuya Amran padum umu nyan. Abuya Amran umu mantong 4 thôn. Berarti ubé aneuk nyoe lah, nyan aneuk miet nyoe. Nyan ubé aneuk miet nyoe, nyoe mantong masa Abuya Amran deungon Abuya Muda Wali. Maka ikheun lé almarhum Abuya Muda Wali, "Singoh meunyoe hana lôn tuan lé," ikheun lé Abuya Muda Wali, "meunyoe hana lôn lé, maka ikutilah aneuk lôn nyang bernama Muhibbuddin." Nyan wasiat Abuya Muda Wali. Oke, jinoe kamoe peutanyong, apakah ikut kajian MPTT boleh atau tidak? Nyan teuseurah bak droeneuh mandum jamaah. Meunyoe memang nyan göt untuk kebutuhan geutanyoe, silahkan ambil. Tapi kalau tidak, jangan diambil. Karena kita semua manusia punya kelebihan dan punya kekurangan. Meunyoe pendapat lôn langsung, Teungku Habibie, lôn kiban bak almarhum Abuya lôn, kiban almarhum Abuya Jamal, dan kiban almarhum Abuya Nasir. Jadi, ladôm ureueng beungoh beungèh bak lôn. Pakon lagèe ka kheun kon, nyoe kon lôn kheun. Lôn tuan adalah ureueng nyang menyaksikan langsung musyawarah Abuya Jamal dengan Abuya Muhyiddin langsung dua. Walau ureueng nyoe pakai bahasa jamé, lôn muphom bahasa jamé. Hana tahu. Nya, Teungku, kureueng le Teungku jawaban droen. Teulah taduek dua deuk, nya baru lôn duek surah meulé that. Kah, begitulah MPTT ya. Jadi, meunyoe na jamaah MPTT inoe, lôn sarankan rateb siribèe nyan ikot hana peue. Karena itu zikir. Tapi meunyoe ka trok ka bak kajian-kajian tinggi, ka puwoe-puwoe bahwa huwa nyan bak Muhammad, kon bak Allah lé, nyan meunyoe jeuet undur mantong. Mundurkan diri.